阿只是得花，你呀，看呀乖乖比，如果爹妈花是花，只得一只骨头是，拉出体肉就得长嘛个的么？看呀乖乖，拉出体肉呀，莫多怕的是瓜，一只怕比疙瘩是呢，一只是爹妈如果爹妈花是花，只得一只骨头是体肉爹妈个喽。体肉比拉出阿面嘛都长嘛米得一点数呢，一花过对那瓜，那都多做点数体肉阿米。Tulubinya muka tiama khwashi khwaji bute jije gdwa manye ngwakho tesi jolia mangalo Tulubi yi tiama mi ajinya ipushi de rusi yama mi ngalo Tulubi yamanya mukho potama de kathama mi ngala Tulushi mi de yi tiasu yiminya Patrick mitasu ngalo Kenya kwekwabi sokhaza tikakwa tiasu Patrinya tinni jwache mi yinama bi jama jute mukwa anga timanya jije si tiasini shila tiama de ilomu tiama mi ngalo Kenya kwekwanya mutsa kutsama kwe ngama wuni muhangai mi akhuchi mahama kwe ti kwe mi ngalo Tulubi ilomu kane anga te shitsini ma shama wuni yinya imi igu kwa jama kwa bi lajisini tu khwashi khwajibute junama bi mi yinama bi yinya duja chika ma mi ngalo muko pola ma wuni Kenya kwekwanya mutsa kutsi tsama wuni ije majo akhuchi tsatya ma wuni mukwa khwashi khwaja myanya shidyama mi ngalo gulingama wuni mukwa tutu mumu khwashi khwajibunya shigulyama mi ngalo Petri shatyotamanya Kenya kwekwa itsi roma jutenya muha halama te akhuchilo muka ngai mi amuma jikwanya muko pola ma wuni muha halama te mamolio bekama mi ngalo gulingama wuni Petri nya imi tishishi inama mukwa tiama khwashi khwajide junama bigu dujakama mi ngalo gulingama wuni inne kwa jwama fute rusini modo pati sengwasini modo kukwa jije pabi kusini mukwa tiama khwashi khwajibute gdonama bigu inya modo shisini jiliwa tulubi tinni inya ikamanya habati matesi kulyama ngalo I tiama so kakwa bi mukwa I modo shisini jiamanya lota cho chite desi gama ngalo tulubi inya tinni jije haga gama mi ngalo ti khwa jije haga ate USA pu ti hape gulyama mi ngalo ili betamanya mwanya tu mukwa tiama khwashi khwajite ija juja nama mi inama bi duja sika ma mi ngalo iwa ji ngai mi wusali chitama khwashi khwaji ngama wuni minite sikwa sete nama bi waji wa jwalo bi petrili betama mi ngalo iwu te tu mukwa tiama khwashi khwajinya ite maji mahalubwa ma mi ngalo iwa do nama bi yijete tinni ili haga katenya mukwa tiama khwashi khwajibunya tikaputsa tika tulubi lasini yije do lama mi ngalo tulubi mugu hama alo sila nube khwashi khwaja myangai mi yijete do lasini tulubi akhuchi chujo kwama khwashi khwajibu ngai mi ili hakama yijete do lama mi ngalo iwute petrinya akhuchi jwalo bi betalo ashipudu ngai banya khwashi khwaja myanya ipati kwa tiama wuni ngalo goli ngai mi mamu shama jutenya iwa jinya petric te iwa te jujasu ijasu sipati robi mukwa tiama khwashi khwajibunya ite tulubi sulyama mi ngalo tulubi petrinya Kenya kwekwa tsatsite ti politiko yijete mukwa tiama khwashi khwajide gdwama nye ngwakho julyama mi ngalo ine kwa khwako de tiama sangai mi nashi jwangai mi inya khuchi nadu pyedo de madu jasin mi ta khuchi seto tiaso ngalo inya modo phakwa yije pabi kutasin Kenya kwekwa khuchi salama habate mukwa ti politiko tulubi gdwama mi ngalo timuko polamanya la chwabi mukwa tiama khwashi khwajide ali bi bieli tsama de rolomo wama mi ngalo petrinya muko polama de ibalama de phokwabi ija tiama mi ngalo nungwa te ngai mi nini ro tiama mute bieli tsama mungli tsama mukwa tiama khwashi khwajide zai yije khukwa tiama seshi sejide shili tsama mungli tsama mite nakunama be petrili suja mujata ma mi ngalo ro tiama kwete ninu le ro do tiama yijete ro phudu ile tulubi jigu jwama sebyude myachi balanama bi like and share comment amya gudu ile ajisute akhu shamuwa